Welcome to the mix, and on the mix we have Marcia. Now, Marcia is talking to the persons that are following her, that are, you know, sending her negative messages, and she's letting them know that, yeah, now it's time for you to pay to see me. So she's over by YouTube, and she's letting them know that they will have to pay to see her now. So the free show is over for them. So go ahead and like, share, and subscribe to the channel. First of all, good morning, my lovely supporters. Anything mi seh pon Facebook, and it's not for you all, it's for the dirty one dem. First of all, to the dirty John Crow people weh a come a talk bout it's about time. Unu rass lucky. It's about time unu pay come see good talent, 'cause unu a get it fi free. You understand mi? It's about time. Now, you have to pay to see mi. What about that? So even though you come pon mi page and a write and a talk bout it's about time, you're still going to come over YouTube come watch mi. 'Cause you need your medicine at night time. So don't act like seh you nuh need mi medicine, dirty John Crow gyal. You understand? The only reason why mi get blocked is because mi violate several times. And mi write pon the page and call somebody the B word. And mi get violation whole heap a time. That's the only reason. So mi cussing my bad word, that nuh mean nothing. You haffi get whole heap a violation fi dem block you. You understand? So if I have to cuss a gyal and get blocked and call unu name and get blocked, it's no problem 'cause mi nah get pay over here. So now, unu haffi pay fi see mi. It's just simple as that. And mi nah talk bout mi lovely supporters 'cause dem a go follow back on mi anywhere. But unu haters, unu haffi pay fi see mi. So when unu come over mi, unu a mek up mi likkle dividend, see. What about that? So why would I, one of dem a write a talk bout, oh, so why you over here if you whatever? Mi can go anywhere. Mi a pay mi phone bill fi over here. Weh you come pon my page for? Dirty John Crow gyal. Weh you come over here for? A look pon mi. You nuh see seh a you. You nuh see seh a you miss mi. Abi, you vex? You vex because you haffi come pay fi see mi? First of all, good morning, my lovely supporters. Anything mi seh pon Facebook, and it's not for you all, it's for the dirty one dem. First of all, to the dirty John Crow people weh a come a talk bout it's about time. Unu rass lucky. It's about time unu pay come see good talent, 'cause unu a get it fi free. You understand mi? It's about time. Now, you have to pay to see mi. What about that? So even though you come pon mi page and a write and a talk bout it's about time, you're still going to come over YouTube come watch mi. 'Cause you need your medicine at night time. So don't act like seh you nuh need mi medicine, dirty John Crow gyal. You understand? The only reason why mi get blocked is because mi violate several times. And mi write pon the page and call somebody the B word. And mi get violation whole heap a time. That's the only reason. So mi cussing my bad word, that nuh mean nothing. You haffi get whole heap a violation fi dem block you. You understand? So if I have to cuss a gyal and get blocked and call unu name and get blocked, it's no problem 'cause mi nah get pay over here. So now, unu haffi pay fi see mi. It's just simple as that. And mi nah talk bout mi lovely supporters 'cause dem a go follow back on mi anywhere. But unu haters, unu haffi pay fi see mi. So when unu come over mi, unu a mek up mi likkle dividend, see. What about that? So why would I, one of dem a write a talk bout, oh, so why you over here if you whatever? Mi can go anywhere. Mi a pay mi phone bill fi over here. Weh you come pon my page for? Dirty John Crow gyal. Weh you come over here for? A look pon mi. You nuh see seh a you. You nuh see seh a you miss mi. Abi, you vex? You vex because you haffi come pay fi see mi?